Et quomodo vos habetis odie? Leo, quomodo te habes? Bene, me habeo. Gaudio, Gaudio. Tu, Maxime? Bene, yeah. valeo, bene, gratias. Gaudio. Floriane, in Britannia, quomodo te habes? Ah, fessus. Fessus es? Fessus sum. Lingua Latina, eh? Mm. <laughs> <laughs> eh? intellego intellego Et Almudena, in Tanzania, quomodo te habes? optime dixisti bene audi bene non audivi sed leghi labbra tua oh, optime ne abe gaudio caudio. mars emilia bene Hello, bene bene, bene. ita e si spessi tom semper <laughs> semper paulum et josephe salvus sis potes ne nos bene audire et videre joseph qui ego te non video ne que audio sed portasse non dum dumades tantum intravisti bene postea eh, aliquid de te nobis eh, narrabis ergo um, como dores se abed omnia bene in capitulo undecimo ita est capitulum difficile plus minus ve plus minus ve hm? <laughs> Semper bonum responsum plus minus vem neque negamus neque affirmamus sed so, bene um, sunt interrogata de grammatica vel de vocabulis in capitulo undecimo? no mars leo maxime Mm, qui ego multum modi interro. E e che salve Giuseppe. Salve em um, accende microfonum, qui a te non accende qui a est extinctum in angulo sinistro fortasse eta Vabbè? eta yeah. salve joseph ubi uh -huh. eh, ubi es joseph in Iro in europa uh -huh. in america ubi ubi in america in, nunc non in uh, chicago ad uh -huh. um, in seminario in um, virginia in ah, in Virginia, in Virginia. In, Hi in Hibernia in Natum. Ah, tu es hibernus, certo. Yeah. Hibernus et nunc es in America frequentas seminarium in America. Oh, ah, yeah. ottime. Ottime. Bene, bene. Ergo Gaudio quod tu quoque odie ades eh, Iosef vel Josephe qui hai multa nomina in libri sacris in biblis Mm. sunt indeclinabilia non declinantur Joseph Adam sed in alis libris e eh, in libris latinis, declinantur Josephus Josephi Adamus Adami tu es Joseph am Josephus okay. ok. vis esse Joseph non declinabile aut vis uh, you want um, esse Josephus Josephi smetter giosefus iosefi qui a fossumus ex artide fossumus declinare giosefus eh? iosefi bene ergo um, a ah, decapitulo undecimo bene in capitolo undecimo non nu con lo posso interrogare de multis refus in capitolo undecimo est quintus almudena comodo si abet quintus quintus mal. vita. Male et male nutra Qui Quia te. Bene, bene. et caput e dolet. Ottime, ottime. Quintus, non est fessus, quintus male se abet, ergo male se abet, pes et caput e dolet. Recte, recte, optime. Et ecce ultima amica nostra, sed mi iam nota, est Itala, est Angela, Angela. Salve, Angela! Salve, salva, sis! Salve, salve! salve. Ecce, aliquiste vocat, <laughs> non sum ego, es eh? Deus ex machina, cultariunt, <laughs> <laughs> est modus dicendi. Bene, et ergo uh, ae grotat quintus, peset caput dolet. Et Mars, ubi est quintus? Ubi uh, est, est quintus? I, um, est, i, <laughs> est in... Est uh, in lectica? Cubiculo. In cubiculo. Est in lecto. Est in lecto. lecto. eh? Posso immagine Once mostrare. Ita. Yeah. <laughs> Il Julius est in lectica. Quintus est in, in lecto, est... Ovi est... Aspettate... Icce stabio... Ecce. Ecce. Ergo, quintus est in lecto. Quintus est in lecto, quia aegrotat. Quia aeger est. Bene? Ergo, non est sanus. Et pes dolet caput dolet. Ehm um, Quintus non è solo in cubiculo maxime, Quintus est um, Quintus Quintus est uh, apud uh, mater eius Iulia. Apud matrem su su Ma Matrem sua? Suam. Quintus apud Matre. matrem, suam. Matre. Eh, Matre. Non matrem, non sua. est matrem suam. eius, sed est matrem suam, est mater quinti, eta sua, ita, apud Aemiliam, apud matrem apud aemili. suam. Aemilia. Et, Aemiliam et, in lectos uh, sedet. Mm -hmm. Fortasse non est in lecto, sed sedet, bene. Sedet super, super lecto. Super, super lecto lectum, sedet. fortasse, ita. Lectum. Mm -hmm et uh, um sura serva uh, stat ita sura serva anchilla stat ante lectum bene ergo aeger est ergo salve angela omnia bene omnia bene gaudeo gaudete omnes om, ita angela <laughs> est itala et habitat ubi habitas ange, angela in in, catà, in, in catina apud ita est in sicilia in Sicilia, mm, ergo sì, in insula Italia, habitat in ergo sunt forta etiam in Sicilia aer calidus est Ita. Super calidus. <laughs> est calidissimo, Ita. sì, aer est calidus, ergo. Ah, bene, in Italia aer calidus est, calidissimus est, is diebus. Bene, sete so quintus est in lecto, qui ae grotat nos non aeglotamus sumus sani plus minus ita <laughs> et et uh, mm, leo cur cur quintus aegrotat quintus aegrotat quia uh, capite et pede uh, Aiger est? Aiger est, capite et pede ablativus limitationis in ita. Et capite et pede aiger est quia quintur, quintus ascendit in arborem. In arborem. Ita. ita. arbore cadet. Ita, ita, recte leo. Et mars, quid est in arbore? Cur quintus ascendit in arborem? Quid it ova? Oh, ita, ita, vidit ova ubia Emilia in, ni, Emilia? In nid, in nid? In nido, in nido, in nido. Vidit ova in nido, et vidit nidum in arbore. Ergo ascendit et bene cadit de de arbore quia ramus est tenuis nunc aeger est floriane ergo quid eh, agit iulius quem arcessit? quem vocat ah uh, iulius um, medicum vocat mm. et medicus est vir qui quid agit medicus est est es vir, uh, es vir qui um sana sana sanatum sanat, sanat uh, facit Ita qui qui sanos facit, sanos facit. ita vel well, qui qui sanat aegros qui sanare es verbum sanus adjectivum ergo medicus sanat aegros mm? et quintus aegir est capite et pede ut dixit eh, leo quintus iacet in cubiculo ehm um, num almudena quintus edit kibum E Quintus cibum edere non potest. Non potest ergo tantum solum solum bibere potest. Mm, bibit aquam unde mm -hmm. bibit aquam. E in poculo. Melius, e poculo. E poculo, ergo. E poculo aquam bibit. Mm? Ergo aquam e poculo bibit. Um, quintus et in cubiculo iacet. Bene. Et medicus ad ad villam venit. Hm? In cubiculum intrat et quid medicus iubet maxime medicus aspicit puerum et iubet uh, medicus uh, uh, eo eum Bo, os os aperir, aperir aperire aperire iubet. iubet, ita. Medicus eum accusativus eum, os aperire eum. iubet, ita. Et eh, Angela, quid est in ore? In ore uh, dentes sunt dentes et sunt, lingua. Et, et lingua, bene. Ergo medicus in ore quinti dentes aspicit et linguam. Et, Aemilia, dentes sunt al... um, albi? albi, et lingua est um, Rub. rubra. Rubra est, optime, rubra. sed inter dentes albos, quid leo, quid videt medicus? Ah, medicus videt dentem nigrum? Ita. Estene sanus dens niger? Dens niger sanus non est. Eta. Ergo medicus quid dicit? Medicus dicit dentem? Medicus dicit dentem aegrum esse. Aegrum esse. Optime. Doletne dens, Leo? Minime, uh, Minime. Dens quinto non dolet. Non dolet. Ergo, Floriane, dens non dolet. Quid Iulius medicum iubet? uh Julius um Pesa mm -hmm. pes sano uh, facere uh, Iubet ergo Iubet. Julius Iubet Julius medicum, medicum. Iubet medicum pe, pedem pedem sano facere sanum facere. Sa, sa, pedem sanum facere pedem sanum facere pedem sanare. sanare sanare ottime ottime ergo ecce ecce iosefe hic est culter iosefe quis cultrum tenet quis tenet cultrum rapio et est quis cultrum tenet non iulius ah, uh, medi medicus. medicus ita, medicus cultrum tenet non est signum bonum ergo <laughs> medicus cultrum tenet ita Esne quintus laetus, Iosefe. Eh, uh, esne laetus. Eh, uh, uh, non est. Non est. Laetus. Non est laetus. Tasse quintus est uh, perterritus, territus, territus, uh, per territus, no? Et quid a Emilia tenet, Iosefe? Quid tenet a Emilia? Uh, uh, populum sub, populum uh, sub brachio. Ita populum sub brachio quinti. A Emilia, in venis, quid est? Um, oh, san, sanguini? Sanguis. Sanguis, sanguis est. Ita, Almudena, sanguis in venis? Flu? Fluit. Fluit, fluit. Sedem, quid agit medicus? In ac imagine, Almudena. Eh, medicus eh aperit aperit, aperit. quid aperit. Aperit. aperit brachium e, e quinti et aperit brachium aperit venam quinti mm -hmm. et sanguis fluit e vena e fluit e vena et cadit in populum in populum eta ergo Aemilia populum tenet et maxime Iulius quid tenet Iulius uh, Brachium ita Marcum tenet Quinti Quinti uh, ah, Quinti bel quinto okay, ita, quinti ita. Quinti Marcus tenet. Sanus est ita. ergo Brachium Quinti tenet et medicus Venam aperit. Venam aperit. Et uh, um, eh, Leom quintus esperteritus quid facit quintus quintus oculos uh, uh claudit oculos claudit ita et or et horat or per territus est sentit cultrum medici in brachio timet hm Tim et timet cultrum ita ita timet cultrum ita et quintus Iacet, se non movet. Et sura anchilla quid putat, Leo? Sura putat quintum mortum esse. Putat quintum mortum esse. Bene, optime. Mars, quid agit medicus? Quid tangit medicus? Okay. Tangit uh, brachium Tangit okay. bratium sed hic quid tangit? Tangit pec? uh, uh, pectus, neutrum pectus. tertia, ita. ita. Medicus tangit pectus. Et in pectore quid est? est uh, Moet. Est cor, sed quid est? In pectore cor. est cor. Et cor pal... Palpita? palpitat. Cor palpitat. Bene. Ergo Floriane cor palpitat quid sentit medicus medicus sentit medicus sentit uh, cor palpitare medicus sentit cor palpitare est ne quintus mortus floriane uh, quintus mortus non est um, ergo ecco quintus cor, est cor, viv... cor palpitat it ita quintus uh, uh, Vivus. Vivus est. Vivus est. Quintus vivi. Tergo ecco quintus vivus est. Angela, quid dicit Florianus? Florianus dicit quin... quintus quintum, quintum uh, mortum esse. Non mortum esse, vivum non esse. Non mortum esse. Ida, vivum esse. Non, non, non dum esse mortus, ida. Ergo, eh, dicit quintum vivum esse. Eh, dicit, Florianus dicit cor quinti, pal, angela. Palpitat. Okay, infinitivus? Palpitare palpitare dicit cor quinti palpitare dicit vivum vivum esse yes. ita bene ergo quintus non est mortus sed nunc eh, nunc al mudena, quinto non solum pes et caput dolet sed etiam etiam brachio dolet brachium dolet etiam brachium Est medicus bonus al Modena? Medicus non bonum non bonus est. Mhm. Mm quia sanare quintum non potest. Eta, ta, Quia quintum sanare non potest. Ergo eh, Leo quid putant Julius et Aemilia. Julius et Aemilia putant medicum bonum non esse. Mm -hmm. Et putat medicum stul... Stultum esse. Stultum esse. Quia medicus non sanat pintum. Putat medicum stultum esse. Bene. Ita recte. Optime. Um, Faciamus... Um, parvum exercitium. Spectate. Quod mm, exercitium no no, no. che non so che facere. qui a volo exerciere accusativum come infinitivo eh, aspettate i chest Potesti svidere no exercitium decimum età ergo eh, mars inchipe eh, aspetta inchipe tu i chest uh -huh. marcus Uh, Marcus Quintum ca Cadere videt et perteritus est. Bene. Let's see. Um, eum any mortum esse putat? Optime, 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 optime. Uh, Emilia, Julius advenit, et secunda sententia, et quid videt Julius? Julius videt? Um, Quint Quintus spirat? Accusativus cum infinitivo. Videt? Oh, uh, quintum, quintum spirare? Quintum spirare. Optime. Uh, Emilia, ergo Iulius quid dicit? Iulius dicit puer... Accusativus, um, accusativus. Puerum... Accusativos, accusativos. puerum? Uh -huh. Puering, uh, vivere. vivere or vivum... Vivum esse. Vivum esse, vivum esse. Optime, optime, optime. Um, eh, Josefe, quintus aeger uh, uh, est. Uh, est? Estertia sententia. Uh, puer, puerum autem eg, egrum uh -huh. uh, dormire necesse Ottime, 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 Giuseppe. Bene, eh, eh, Maxime, Lidia. Lidia, annulum digitum medium, con venire non senti. Bene, ergo. Ergo, annulum in digito quarto. Aspetta. Eh, anulum in digito quarto. Digit, anulum in digito pol, quarto. Pol, Pon, ponere, nec ponere nec esse ponere nec esse ponere nec esse ponere nec esse esse, esse, esse. optime dicit Optimem. dicit ita dicit accusativo scomivativo et bene um, ehm leo a emilia quintam a nec esse est us finem legere qui a verbum est in fine <laughs> bene bene a emilia anche lam quae dicunt quintum in terra iacere clamare audits. Mm -hmm. Tantum anchillas. Qui a quae Chilas. di conta. Mm? Anchillas quae Quai. di quintum in terra. Iacere clamare audits. Optime. Pastor Floriane. Pastor um always migra. Uh, oh, um, singularis. Om. Bene. Pastor Om uh, migram. Mm -hmm. Abest. Ab abesser videt. videt. Mm? et uh, lupum ululare audit. Optime. Ergo pastor necesse es... Pastor putat. Pastor necesse essere... Esse. Esse putat mm -hmm. oes albas. Essere italice. Mm -hmm. <laughs> oes albas in campo relinquere et oem nigram reperire, eamque mm -hmm. ad ceteras oes portare. Optime. Ottimo. Bene. Angela, a Emilia. Emilia sanguinem uh, rubrum de brachio quinti in, po in, populum fluere uh -huh. mater filium timere putat. Ottime, ottime. Almudena, ultimam sententiam. Medicus pueri pectus tangit et coreius palpitari sentit ergo puermus spirare et vivere esse dicit et vivum esse Jam, et vivum esse dicit mm Iam -hmm. a Emilia sanguinem de Bracchio Quinti detergere tergere necesse est putat. Mm -hmm. Nec esse, esse putat. Putat necesse esse, esse de tergere sanguinem de Bracchio Quinti. Bene, ergo, in hoc capitulo est accusativus cum infinitivo. Sed cum infinitivo temporis. presentis. Bene? Ergo tantum eh, amare, amari, passivo, videre, videri, audire, audiri, sed, est infinitivus presentis. Bene? Quando est accusativus come infinitivo, post verba sentiendi, sentire, vedere, audire, no? Sensus, e post putat, dicit. Bene? Ergo post, haec verba, est eh, bel apud aec verba es accusativus cum infinitivo bene? e sutile interrogata dea de accusativo cum infinitivo no? bene? ia? ergo ho bis volo mostrare nunc aliquid se du... aspettate no, devo fare che potessi vedere anche imaginem... delineatam qui assunt lineae sine coloribus est imago delineata bene potesti svidere ergo um, maxime quid est in acci magine ah <coughs> in acci ma magine uh, eh, videmus uh, uh caelo uh, cum caelum ita caelum cum a avibus, avibus cum che... et uh, arbores uh, sunt et uh, <coughs> infra arbo uh, ar, arborium infra arboribus arbores vel well, arbores. sub arboribus sub arboribus uh, est uh, uh, ca um, cane, cane, canis. canis. Canis et uh, ca uh, canis uh, carnem in boca habet in bucca vel in ore in or, or, ore ore habet ore bene habe. gratias maxim. ergo est canis habet kibum habet carnem sed bene habet kibum in ore hm? et leo quo modo canis kibum tenet canis quibum dentibus tenet. E commodo homine sambulant. Ah, uh, peribus. Commodo vident. Ocudis. Commodo audiunt. Auribus. Et commodo scribunt. Um, uh, manibus. Manibus, ita, calamun, ita. bene, optime. Yes. optime. Calamis. Careful. Ita, calamis, computatris, nunc, sa. Optime, digitis. optime, Leo, ita, digitis, ita, recte. Gratias, gratias, Leo. Bene, ergo, um, um, mm, mm. est ne Aemilia sol in Caelo? Um, non est. Non est. Sunt? Nu? Um, uh, Nub? Ita? Nubi? Nubes. Nubes, ah. Uh. Nubes, Nubes in Caelo sunt. Nubes in Caelo sunt. Eh, est ne opidum, hoc Aemilia? Um, no, non è soppidum, è sil... Uh, silva. È silva, no? Non sunt villa, è, silva. Sunt arbores, bene. Et in arboribus eh, floriane sunt... Um, ram? Fol uh, uh, ram, ram, ram? Rami? Rami? Et, et um, Folia et folia fortasse fortasse bebi, et iam nidi fortasse sed bene sunt rami et folia in arboribus et hic canis est laetus ambulat canis super pontem vel in ponte ambulat eh? hoc scribo fortasse est vocabulum novum pons pontis est vocabulum masculino eh ergo in ponte. Bene? Potestis videre, no? Ergo eh, canis in ponte ambulat laetus carnem portat. Carnem fert. Possumus dicere etiam fert. Hm? Mm? E sicut portat plus minus be. Hm? Mm? Scribo hoc vocabulum est necessarium hodie. Ergo fert plus minus ve portata. Bene? Canis kibum ore del in ore fert super pontem ambulans. Eh, vel in ponte ambulans. Et Iosephe ubi est pons? Pons est super per flumen. Flumen accusativus super flumen, lumine. super rivum, super fluvium, eh? super cum accusativo. Ergo super fluvium est pons et canis ambulat. Et ambulat, et ambulat. Bene? Omnia bene? Ottime. Mm -hmm. Et nunc. Cittati. Ecce. Es canis. Et eh, Angela, quid agit canis? Canis uh, se speculat. Spectat. Eh, es, se spectat. Spectat in... in uh, Uh, in flumen in flumine in aqua in speculo no e qui aqua est ut uh, speculum uh, ergo canis est idem canis plus minus ve aspicit se aspicite se o se spectat in flumene in aqua in flumine in aqua os mm -hmm. os uh, summa Ita? in, uh, in aqua uh, videt ita ita in aqua videt in aqua cum carne cum carne ottime angela cum carne ic canis est paulum stultus ut medicus eh qui a quid mars quid agit canis nunc quid aperit uh, uh afraid um uh, os, os osum ita osum ita et, uh, et uh, kibus it uh, uh, kibus oh, drops kad uh, kad a uh, kadit um in et. aku in uh, aqua uh, rivum Absolutivus in aquam in rivum in aqua, cadit qui est motus ita in aquam cadit quibus et canis eh, qui canis la lat canis uh, latrat mm. latrat canis latrat eh? Quia canis stultus nunc ita. nullum quibum habet hm? Mm? canis perdit canis amittit quibum suum qui est canis um, avidus avidus mm? avidus est adjectivum aviditas est nomen est victium et verbum est avere eh, sicut cupere hm mm? est aviditas hm canis avidus leo in english avidus bella viditas uh, greedy mm -hmm. qui vult multum avere es cupere ergo canis qui multum vult multum cupit multum avet perdit kibum ne eh? et nullum kibum habet canis bene canis stultus hm mm? aec fabula narratur ab Phaidro mm, Phaidrus mm? est aspettate scrivo nomen Phaidrus est est scriptor Romanus est scriptor fabularum Phaidros bene è che fabula uh, narratur a Fedro videbimus, sì, videbimus alias fabulas fortasse. Bene? Ottime. Sed uh, nunc aliam rem. Aspettate i quest fortasse. Ehm um, nunc rem romanam sed non un video a ah, fortasse i quest. Uh, aspettate mm, i quest. Ecce. Es res satis romana. Arma. Hm. Bene. Ic est miles. Est vir armatus. Est vir cum armis. Hm? Est vir qui arma fert. Est vir qui arma habet. Hm? Est miles romanus videmus militem romanus miles militis est miles romanus videmus militem romanum miles romanus habet scutum bene habet gladium hic est gladium habet pilum est pilum et hic miles non habet astam. Cur non habet astam. Quia est pedes, non est eques. Bobbis scrivo. Mm? Ergo. Hic. Pedes peditis. Mm? Hic vir pedes est. Pedibus ambulat. Non equo veitur. Eques equitis est vir armatus, miles, qui equo veitur. Equites ferunt arma gravia. Ferunt astas. Asta est gravis. Mm? Pilum non est grave. Gravis levis. Gravis, levis. Bene? Ergo, asta est, gravis. Eh, hic liber, gravis est. Eh? Creditemi. Est, gravis. Sed, dubiabia. Hic liber, levis est. Bene? Ergo, gravis et levis. Sunt duo adiettiva. Gravis, grave. Contrarium, levis, leve. Bene? Ergo calamus est levis. Eh, ic liber levis est. Poculum quoque est leve, leve, neutrum. Mm? Tabula est levis. Tabula est levis, calamus est levis. Ergo levis est masculinum et femininum leve est neutrum, poculum leve. Bene? Ergo, oculum non est grave, poculum est leve. Hasta est gravis. Hasta non est levis, eh? Est gravis. Ergo, equites iquest est, est menum non peditis, peditis, eh? Est meo, mi aspettate. Devo correggere, mh? Ergo, questa equis, equitis, mm? et pedes peditis. Ergo, iterum, pedes peditis. Bene, ergo, equites ferunt arma pluralis, arma gravia, pedites ferunt arma levia non gravia bene arma est plurale optime ehm um, pedes pedites pluralis et equites sunt milites romani milites romani non habitant in oppido habitant in castris bene sunt castra romanorum milites romani in castris habitant castra est vocabulum plurale tantum hm mm? ergo in castris habitant milites romani equites et pedites in castris habitant ecce et in Castris, porta portae sunt. Bene? Quattro portae sunt in Castris. E via lata. E Via lata, non angusta, via lata. Bene? Latitudo. Mm? In uh, sfera, eh? latitudo. Ergo via lata est. in castris, inter duas portas. Circum castra sunt, est fossa, ic est fossa, et est vallum, vallum altum. Bene? Fossa et vallum. Vallum et fossa, ubi sunt? Sunt circum, mars, circum, cas? Circum uh, castra? Circum castra. Circum castra sunt fossa et vallum. In castris sunt milites romani. Eh? Ic est. Sunt pedites et equites. Sunt homines mm, armati. Bene? Cur hoc dicit Robertus odie? Quia odie in libro est Aemilius. Aemilius. Um, ehm Florianne. Qua est Aemilia. Aemilia est mater, Aemilia est, est mater liberorum. Est mater liberorum. Optime. Est femina, est domina Romana. Aemilius est frater eius. Ergo Aemilia est soror Aemilius est, est, frater. est, est frater. frater. Ita. Mars est frater a Emilia, Emilia est soror, hm? frater et soror, frater et soror. Bene. Ergo Aemilius est frater a Emilia et Aemilius est avunculus avunculus liberorum a Emilia et est avunculus Marchi. Quinti et Juliae avunculus. avunculus est vocabulum novum, pass. Avunculus, scrivo, aspettate. Ecco, avunculus. Quid est avunculus? Est frater matris. Avunculus. Bene? In latini habemus multa vocabula. Ergo patrus est frater patris. Ergo non est unum vocabulum. Avunculus est frater matris, patrus est frater patris. Bene? Et amita. Qui desta. Soror patris, et matertera, cheumestic. matertera es soror matris. Bene? Sun quattro vocabula latina, ergo in capitolo duodecimo, duodecimo de avunculo. de de Aemilio Legibus discimus Aemilius est miles Romanus et Aemilius non in Italia sed in Germania est Aemilius in castris habitat qui Aemilius in Germania pugnat mm? Germania non est provincia romana. Bene? Ergo Aemilius in Germania est et in Germania pugnat. Bene? Bene. Sunt difficultates? Uh, cor, cor dicit eh uh, ante de quis de quisti a uh, circa castra circum circum castra cur non circum castris. Qui a circum est cum accusativo. Circum est praepositio cum accusativo. Ergo circum imperium Romanum multi homines sunt. Circum castra fa, vallum eh, et fossa est circum est prepositio cum accusativo non cum ablativo maxima mm. haec est causa alia dubia al interrogata quia multa vocabula dix schio eh, no eh, eh? coque dixisti in arbore folia sunt Estne in folia arbore folia neutrum. no est folium sunt folia ergo sunt folia ah. sunt folia qui a unum folium sed non quam est unum folium sunt multa folia in eh, in arbore hm? Mm? sed etiam ec sunt folia hm? Mm? sunt folia paginae vel folia hm? Mm? E, e qui dest vocabulum folia femini, femminile? Non exat. Non exat? No, folia est nominativus pluralis. Qui è in venit in, in lexicon folia. Fete, qui dest folia, folia, Qui din venisti. Folia, folia. Sì, in quo lexico, non... Uh, Che non omnia lexica pariter digna visia. sunt. Mm, bene. Bene. Allora eh, perché no. No, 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 bene, bene. Sed folia non est, est folium folii, eh? Folium folii. Si est fo folia non est, non est bona latinitas, fortas est, est medievalis, no. Sed est folium folii. Hm? Mm? Ergo, non lite dubitare de acre. Yes. Alia dubia de vocabulis, qui a multa vocabula dixi, qui a si nunc scitis vocabula facilius est loqui de grammatica eh? sed primum de vocabulis quia vocabula sunt necessaria ergo bene eh, smiles pedes eques vallum fossa castra aemilius avunculus liberorum frater aemiliae et aemiliae est dativus unus frater est Roberto calamus est. Roberto calamus est, liber est, et poculum est. Roberto sabet poculum, librum, et calamum. Mm? Et ego possum dicere, eh, Leo, quod nomen tibi est? Quod nomen, nomen tibi est? Mm? Mihi nomen Leo est. Ita, ita, ita. Mm, ergo, mm, quod nomen tibi est... Eh, tibi est casus, ah, dativus. Era casus dativus. dativus. Et se si ego dico quod nomen mi est, est casus mi dativus quoque. ottime ottime Ergo, um, tibi mi. Mm? Quod nomen tibi est nomen tibi est Leo. Quod nomen mi est, nomen mi est Robertus. Et mi calamus est. Roberto calamus est. Robertus calamum habet. Robertus calamum habet. Est dativus possessionis. Quia significat possessionem. Hm? Iuliae duo fratres sunt. Julia duos fratres habet. Hm? Mm? Ehm um, a Emilia et Julio tres liberi sunt. A Emilia et Julius tres liberos habent. Dativus possessionis. Bene? Ehm um, Mars quot fratres tibi sunt. Ab oh, o oh, um, Mm. unum fratrem er, unum fratrem uh, uno fratri fratri est mihi unus frater est mihi nominativus uh, unus frater uh, mihi est optime unus frater mihi est eta unus frater est mihi significat habeo unum fratrem bene et uh, Floriane ehm quot libros habes quot libros habes um mihi uh, can cent cantum libri nominativus nominativus cantum libri nominativus subjectum sunt mihi. to me libri nominativus mihi cantum libri sunt. Ita. Centum libri Floriano sunt. Bene, centum libri libri Floriano dativo sunt. Bene? Et um, Almudena, quod calamus habes? Calamus. Unum oh. duos, quod calamus habes? unum calamum habeo ita ita unum calamum habeo unus abeo. calamus est mi ergo unus calamus est mi unus calamus est timi bene et um, nescio qui da uh, ah mm, vediamo angela Uh, Quot uh, neschio aliquid, ah, liquid, neschio, qui posso Quot uh, amicos abes. Uh, ego de chemma amici. Uh, de uh, mi chemma amici sunt. Ottime. Tibi de chemma amici. Oh, oh, ego son. de chemma amicos abet. Abeo. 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 Prima persona. Ottime, mm -hmm. ottime. Eh, Ehm Josefe, eh, quot uh, seminarista es un seminario. Mm. Ah, centum seminario. Eh. Ergo tibi, tibi sunt centum fratres centum seminarista et pia seminarisse sunt fratres ergo Josephus non unum fratrem sed centum fratres habet no <laughs> ergo centum fratres ei sunt magna in familia es magna familia ita sed, sed sunt fratres <laughs> Non sunt servi, ut in familia romana. Julius ave <laughs> servus. <laughs> servus. Ave, servus. Servi Dei, servi Dei sunt. Eta, servi Dei sunt. Bene dicis. Eta. E hoc est dativus possessionis. Bene, significat possessione Optime. Possumus nunc paulum leggere. Espectate. E possumus incipere hoc capitulum, quod est paulum difficile, via multa insunt Te posso un et uh, vobis nunc mostro e quest uh, up, up. et e okay. Bene. Ehm um, Leo, legge tu questo, Miles Romanus. Quintus est frater Marci, Julia soror eius est. Marcus et Quintus fratres Juliae sunt. marcus patrem et matrem fratrem et sororum habet. nomen patris est julius, matris aemilia, quintus est nomen fratris julia sororis. marco una soror est, Juliae duo fratres sunt. nomina fratrum sunt marcus et quintus. Patri et matri, una filia et duo filii sunt. Mm -hmm. Matri okay. Aemilia... Bene? Perge, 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 Leo. Ma matri Aemilia nomen est. Quod nomen est patri? Ei nomen est Lucius julius Balbus. Viro Romano, tria nomina sunt. Lucius est praenomen. id est nomen primum. Balbus cognomen est filiis nomina sunt Marcus Julius Balbus et Quintus Julius Balbus. Mm Marcus Spectat ah. vertere et apne lenter fit. Marcus et Quintus praenomina sunt filiorum. Alia praenomina Latina sunt Aulus, Decimus, Gaius, Publius, Sextus, Titus. Bene. Aemilia Aemiliae est Bene. unus frater qui Aemilius nomen est. Bene. Ergo Aemiliae est unus frater. Bene. Et Iosefo quot fratres sunt? Uh, Centum. Uh, centum, ita. Iosefo, Centum fratres sunt. Bene. Et Marti quot fratres sunt? Potessi somnes respondere. Marti quot fratres sunt? tres frater sunt a unum unus frater, frater. ita mars unus frater tibi est ita ita, ergo unus frater ei marti est mm? a Emiliae unus frater est a emilius bene Et Leo ergo pronomen publicus cognomen Paulus frater Aemiliae Frater Aemiliae est avunculus liberorum, Aemilius autem procula sorore sua ab est. Itaque, tristis est Aemiliae, quae fratrem suam amat. Marcus et Julia matrem suam tristem in hortum exire videns, et patrem interrogans, cur mater nostra tristis est? Julius Mater vestra tristis est, quod Aemilius procolab ea ab est. Aemilius avunculus vester est, id est frater matris. Mater tristis est, quod fratrem suum videre non potest. Marcus. Ubi est avunculus noster? Julius. Avunculus vester est in Germania. Aemilius miles est in Germania multi sunt milites Romani. Iulia. Plus, ita, quod finem paginae da Leo. Iulia. Hey. Iulia, quid est miles? Iulius. <laughs> miles est vir, qui scutum et gladium et pilum fert. Scutum et gladius et pilum sunt arma militis Romani. Miles est vir armatus. Iulia. Quid agunt milites Romani in Germania? Julius. Milites nostri in Germania pugnant. Julia. Mei quoque fratres pugnant. Juli. Uh, Julius. Pueri pugnis non armis pugnant. Milites pugnant gladiis pilis hastis. Bene, bene, Leo. Satis est. Bene, bene. Ergo quid in hoc capitulo. In prima parte est dativus possessionis. Bene. Ergo, Qui dici tic, Marco una soror esta. Bene, Marti unus frater esta. Eh, Floriano multi libri sunt, es, dativus possessionis. Eh? Giulia e duo fratres sunt, et nomina fratrum sunt Marco et Quintus, ergo patri et matri dativus una figlia et duo fili sunt. Bene, ergo Romania bevan tria nomina. praenomen nomen cognomen bene praenomen nomen cognomen possumus parvum exercitium facere de dativo possessionis via dativus possessionis latine non est rarus mm -hmm. reperitur dativus possessionis respectate mm. vobis monstro ergo uh, est ic ergo ehm um, marcus unam sororem habet ergo marco una soror est Almudena, mudena iulius tres libero habet ergo iulius iulio tres liberi eh e sunt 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 bene a emilia e unus frater est iosefe ergo amilie uh, <coughs> uh, ergo a emilia est dativus M no. ne che se smutare in nominativum uh, a nomine mm -hmm. unus Qui da abet a Emilia, Emilia habet unum, una, fra... Una, unum, una, u, unum, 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 Frater est. Ergo, est hoc, no? A Emiliae dativus unus frater est. A Emilia unum fratrem habet. Fratrem. Bene, ergo, a Emilia okay. unum fratrem habet. Subiectum, a Emilia accusativus, unum fratrem habet. A Emilia e unus frater est, unus frater subiectum, a Emilia dativus. Bene. Ergo davus multos amicos habet maxime. Davus multi amici sunt. Dav? Davi. Uh, da, uh, davo. Davo. Davo, davo multi, multi davo. amici sunt. Bene. Optime. Multi amici sunt. Omini improbo, pauci sunt amici, Leo. Omini improbo, pauci sunt amici homo improbus paucos amicos habet Eta, homo improbus paucos amicos habet et floriane homo duo soculos et duo saure habet um <coughs> homin hom, homini bene homini oculos, uh, oculus oculis du duos oculis Vest, v da nominativus nominativus homini duo oculis oculi qui oculi, ad ah, est oculi. homini no dativus uh, est homini oculi. duo oculi et duo uh, auri auri aures sunt uh, sunt Quia si est habet habemus accusativum robertus habet calamum si est est habemus calamus est roberto bene Ergo corpore humano mars quattuor membra sunt corpore humano mars Eta. ergo Eta. Um, ita uh, corpore all right non uh, ita uh, corpore. corpus corpore uh, habent corpus huma corpus neutrum Eta. uh, corporis er, or corpus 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 yeah, dativus sic corpore humano iames dativus debemus mutare Ita. corpus humanum corpus humanum habet uh, quatuor membras est neutrum membra membra ita corpus humanum quattuor membra habet corpus humanum nominativus habet quid habet quattuor membra bene, bene. eh homines alas non habent ehm angela homines alas non habent hominibus eh, uh, alae non sunt ottime hominibus alae non sunt et eh, maxime mercurio alae in pedibus sunt mercurius mercurius habet habet uh, uh, alas uh, in pedibus in pedibus in pedibus ita et uh, Josefe, vir romanus tria nomina habet um, ergo dativus vir romanus dativus Viro. Viro Viro Romano Bene Viro Romano tria uh, nomina, nomina... sunt. Bene bene Et Emilia ultima sententiam. Romanis dativus multidei sunt ergo uh -huh. Romani um, habent multos deos Romani habent multos deos optime optime Bene, est nativus possessionis. Optime, nativus possessionis. Nece est a suescere, ut aiunt, sed, sed bene est. Bene, ergo... Mm, quot nomina abet Iulius Almudena? Modena? Quot es ah, me, tu ita, quot nomina abet vir Romanus? Quot Vir eh, Romanus eh, tria nomina abet. Optime. Et cum dativo possessionis? Vir Romano tria nomina sunt. Tria nomina sunt. Bene. Bene. Et mm, Mars quot fratres habet a Emilia, quot fratres, non solo tua in libro. Quot fratres habet a Emilia. Uh, Emilia uh, habet Uh, unum uh, fratrum ab et unum fratrum uh, amiliae uh, una or er, unum unus unus frater est unus amiliae frater. unus frater est. optime optime mas unus frater est et quod est ei nomen maxime quod nomen ei est a uh, nomen ei est uh, uh, Aemiliu. Aemilius. Aemilius, Aemilius. Aemilius. nomen ei est. Aemilius. Optime, Aemilius. Aemilius. Floriane, est ne Aemilius prope sororem suam? Aemilius uh, non prope sororem suam est, sed uh, procul a ea est. Procul a bea est. Procul a bea est. Ita ita e eh, ehm um, Josefe estne a Emilia Laita Emilia uh, Laita non est non est a Emilia est ehm um, tris tristi, tristis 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 et ange la cura Emilia tristis est Emilia tristis est qui a uh, frater Frater sus. Frater eius. Frater eius. Procul est in, in Germania. Procul est in Pugnat. Pugnat. Ita. Um, Leo, Aemilius non est frater liberorum, non est pater Marci, Quinti et Iuliae. Aemilius est? Aemilius est avunculus liberorum. Avunculus. Est, avunculus. Avunculus, avunculus Marci et Quinti Iuliaeque. Ita ita et eh, almudena cur aemilius in germania est Ecco, sum in italia ergo germania est <laughs> ergo cur in germania est qui a miles romanus est mhm uh mm -huh. miles romanus et, eh, contra germanos eh, pugnat ETA, contra come accusativo contra germanos pugnat ergo romani et germani non sunt amici, amici sunt hostes sì. mm? ok inimici vel hostes bene hostis hostis. ergo romani et germani sunt hostes non sunt amici ergo romani et germani pugnant sed Floriane non pugnant pugnis Romani pugnant pugnant arme ablativus ar pluralis a ah, pluralis uh, ar... pi armorum mm. arm... armur... ar, genitivus argo... uh, armibus armis est uh, arm secundae ah, okay. declinationis neutri generis eh? Ergo armar morum. Mm? Armis. Ergo armis pugnant armis milites pugnant. Romani eh, contra eh, hostes, contra Germanos. Optime. Et uh, Leo, quibus armis pugnant milites Romani? Quibus armis? Milites Romanus, uh, milites Romani pu, uh, gladiis et piliis et hastis pugnant. Eta. Et etiam scu, scu? Ah, scutis. Scutis, quoque, ita, quia. Se defendunt, quoque. Ita, ergo, ita. Eh, gladis, pilis, scutis, et astis. Optime, optime. Milites romani pugnant contra germanos. Et, mm, Iosefe, ubi habitant milites romani? Ubi habitant? In cas? In cas? Oh, in cas, oh, eh? ablativus in tacta mm uh -hmm. -huh. e sic ut armarmorum mm uh -hmm. -huh. in castris? in castris in armarmorum castra castrorum milites romani in castris habitant cum ceteris militibus mm? Uh -huh. et plur plurialis. est ita est vocabulum plurale tantum mm? Uh -huh. ergo in castris in castris est Semper in castris, bene? E vo in vocabulis anglicis, nisi fallor, eh, vocabulum quod est castra conservatur in nominibus eh, locorum. Manchester, Chester, no? Eh, eh, etiam in America Colchester. sunt. Quale sister? Eta. Est hoc. Hoc modo, no? V eh, vos citis linguam anglicam melius quam ego sed illud chester eh, est castra est ex lingua latina mm? ergo et in britannia et in civitatibus foederatis sunt nomina locorum ubi est illud mm? in britannia quia fuerunt castra romanorum olim et deinde bene Britanni migraverunt in americanam et ergo <laughs> sed origo est latina bene, bene. ergo Bene castra castrorum et Mars quid est circum castra circum castra Mars meministis Mars deus belli ergo <laughs> ergo quid est circum castra ita, um, sunt, uh, val, uh, vala et sunt uh, wal wala et fossae melius singulariter est vallum est, est unum vallum circum castra et una fossa circumcastra. Mm? Fossa est lata ut via ic via lata fossa lata et vallum est al uh, uh, altum. Vallum est altum. Fossa est lata. Altum latum. Et dicimus et iam hispanic dicimus altitudo et latitudo, mm? ita? Eta. Ergo altitudo, altitudinis, est ex altus, et latitudo, latitudinis, in geographia, no? Ita. Est ex latus. Mm? Ic est in medis castris, est via lata. Mm? Est via lata, non via angusta, via lata. Bene? Ed è inde est etiam ultimum vocabulum et satis erit odie, qui ha multa multa vocabula, sel bene. Longitudo. Longitudinis est ex adjectivum longus. Mm? Ergo asta longa est. Eh, fossa lata est. Vallum altum est. Ergo fossa est lata, vallum est altum et bene et iam vallum est longum circum <laughs> castra bene ergo altus alta altum latus lata latum longus long, long etiam, digitis, eh, long et iam anglice longum bene in um, o capitulo in capitulo duodecimo sunt multa nova mm? ergo hodie multum de vocabulis in proxima scola multum de grammatica bene ergo legite primam lectionem tantum relegite rursus legite si abetis tempus cras primam lectionem et exercete dativum possessionis dativum possessionis eh, perendie non cras perendie in proxima scola videbimus adjectiva. Mm? Adjectiva prima et classis, like uh, altus, alta, altum et adjectiva secunda et classis, like mm, gravis, ¿no? gravis, grave, levis, uh, leve et uh, etalia. Bene? Ergo in proxima scola videbimus adjectiva. Suntne interrogata? Difficultates, questiones, non? Ita? ta, es is a lot of things. Paolo Mandela, Carlo Brumdale, Roma, che ne che se vocare, ne che se vocare, no, no, no perire, non, ne che se vuoi Non, maperire, no, ne che se vuoi na maperire. Ida, posso medicum. <laughs> Quindi Leo, dolletne caput caput bene et abene dollet et bene ita. bene dolet, ita. bene dolet. bene eh, ita. I, medicum I know, a lot bene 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 perendie e ehm, eh adem ora e adem eh nexu, o sempre bene? Eh, l'igamine grazie. si revincono ottime. Okay. Grazie, Flurimas. Okay. Et Valete. Grazie, valete. grazie. Thomas. Grazie. Valete. grazie. Valete. grazie.